cara eksavator naik ke truk. Caranya begini nih ya, mungkin buat Anda yang operator heksa mungkin sudah mengerti dan paham betul untuk muat heksa seperti ini ya. Ini masalahnya heksa mini ini, jadi ya beban juga paling tonase 4 ton lah. Nah, masih bersama Wong Proyek. Menegangkan bro. Gambarnya kurang begitu jelas ya, karena emang udah malam. Posisinya ini sekitar jam 8-an lah. Tapi ya lumayan masih kelihatan. Oh, motor-motor ini sangat mengerikan ini. Dan itu apa namanya, keneknya ya istilahnya, bisa harus mengaba-ngaba supaya tidak terjatuh. Masalahnya juga ini sangat riskan banget, kalau seumpama udah meleset satu udah bisa jatuh ini. Berhasil. Sampai bergoyang-goyang. Swing karena itu apa namanya, tanjakannya mau diangkat juga kan, jadi harus diangkat biar ntar waktu perjalanan tidak keseret.
yo mesti. Oke, sudah sekian dari saya, Wong Proyek ya. Jangan lupa Wong Proyek, jangan lupa like, share dan subscribe channel Inoel Show. Bye.